Töötasin ehitusel, siis müüsin kortereid, parandasin autosid, vahepeal kolisin maale. Seda ma ei teadnudki. Telefoni nõudlik piring katkestab jälle aktsiajutustuse. Ta jagab helistajale kiireid juhtnööre, lõpetab kõne noomitusega ning jätkab. Mõned aastad elasin Minnaga, läksime tülli, iseloomud ei klappinud. Vahepeal kiikasin piiri taga ka, aga ei ole sealgi elu mingi meelakkumine, üks rist ja viletsus igal pool. Sina elad ikka siin kogu aeg ühes ja samas kohas. Kükitad oma vanas majas ja vahid merele. Ei saa mina aru, mis sind siin kinni hoiab. Aaru mõtleb natuke aeg. Õnn, vastab ta siis. Peegel silenda mere kohal, lendavad kaevukad. Ja
üldiselt ei puudu keegi rohkem kui ühe korra, tulevad isegi tuisuga kohale. Teile esineb kaaslava meeskoor, dirigent Kalev Lindal, pärast saame küsida, mis on teie motivatsioon. Amen.
õpetaja sõrmed libisevad üle klappide ilma neid puudutamata. Tumm laul sunnib publiku hagusi. Alguses tundubki, et saal on täiesti hiirvaikne, kuid ometi pole see nii. Matemaatikaõpetaja Enn Vaher kuuleb ootamatult, kui õrnad kõlisevad emakeeleõpetaja Tiiu Palmi kõvelised kõrvarõngad. 6. klassi Oliveri vajub suu hämmastusest lahti, kui kuuleb oma paremal käel istuva Birgiti hingamist. Lae alt on kosta kevadise kärbse põrinat, avatud aknast metsvintide laulu. Need, kes istuvad suure lillepoti läheduses, kuulevad, millise sindise sahinaga valge hiiljama õielehti lahti lööb. 4. A-klassi Sten kuulab põnevusega, mismoodi plaksuvad bioloogiaõpetaja Anna Aru võltsripsmed. Direktor kuuleb suust vasaku kurihamba loksumist ning otsustab panna end hambaarsti järjekorda. Kõik kuulevad midagi. Isegi need, kes tavaliselt ei kuule midagi. Siis saab 5. klassi laul läbi. Paar sekundit püsib publik veel tasasel. Seejärel vallandub kõrvu lukustav aplaus ning vaimustunud vilekoor. Õpetaja Ruudo naeratab rahulolevalt. Laval on ühendkoor. Te kuulete kahtlaulu. Tõnu Kõrvitsa ja Kristiina Ehini Puudutus ja Kait Tamra lugu Seade Andres Lemba Oma saar. Puuduta veel,
Karl-August Hermann olla omal ajal öelnud nii. Kus sa laulu kuuled, sinna istu maha, sest halvad inimesed laulda ei taha. Head lauljad, austatud Vilja ja Tiia, Eesti Naislaulu Seltsi juhatuse liikmena on mul au üle anda ja ette lugeda teile seltsi tänukiri. Tänukiri austatud Pärnu naiskoor Leelo ja dirigendid Hiia Vainula ja Tiia Tamm. Õnnesoovid 60. sünnipäeva puhul Eesti Naislaulu Seltsi juhatuselt. Tänud ja tunnustus koorilaulu armastuse ja hoidmise eest. Lauljatele aga tervist ja jõudu edaspidiseks. Eesti Naislaulu Seltsi esinaine Margit Võsa.
te võite nad käest sinna laderudele panna, kohe saate teie ka midagi. Ja siis võib ka pulti tulla, saab tema ka midagi, aga kui Kalev saab midagi enne öelda ja alustab Andres, siis oma. Tänavil Kostel on kombeks luuletud. Meil on oma luuled. Sules, palun loe oma kommi. Kuidas nende poole selge kõlab lapse äärega. Ma loo. Ei saanud vanemühiselt pannet. Keudspalt pannud pihta pilli. Tuleb ise võtta viisid. Ise saamised sätte. Armas Leo. Ei need ohjad meida hoid. Sidemed ei köitud meida. Oli palju tahtmist tulla. Pärnu poole sõita külla. Leot ja lustipeole sünnipäeva tähistavad. Pidu paremat pidama. Hüüdkel kooris, kellel hääl oo. Palju õnne, Leo, Leo! Sirgud koori suuremaksi, kasvu koori kaunimaksi, kenast kehtib juubelini, kuldse 60-ndani. Hüüdkel kooris, kellel hääl oo. Palju õnne, Leo, Leo! Aga mis imenäksi, ei jää koori vanemaksi. Ikka indu võõritella, taeva alla tõsta hääli, võtta viise veeretella, lauluilmas iluleda. Hüüdke kooris, kellel hääl oo. Palju õnne, Leo, Leo! Nõnda väite mehe poegil, amekoori laulu välleid, lahti suuda vajunäksi, näpud suussa mõnel maksi. Et kas kald võtnud viisi, inglid ise lasknud laulu, nõnda kaunilt kõlaneksi, leerotate huulit heli, imeliselt kõve hääle. Hüüdkem kooris, kellel hääl oo. Palju õnne, Leo, Leo! Sestap meeste koori vägi ei saa jääda kaugele, omaette olema ja isekeskis istuv aie, vaid peab Pärnusse hüüdlema, Leerole ligi liiguma, et saaks teada saladuse, tarkuse nii tarviliku, mis need hääled nii häälevad, mis need palged nii punavad, kus see iluallikas, helivõdu salaranda. Ülemaks kui hõbevara, kallimaks kui kullakoorem, tuleb leiku tunnistada. Armastus, lauluarmastust tuleb pidada. Sestap hüüdke, kel veel hääl oo.